Hey, welcome to the list, tempat dimana review barang unik, aneh, dan berfaedah. Kelas karabiner ya. Join grup lelang saja menyalain AK di Facebook ya, banyak lelang barang-barang unik di situ. Mantap banget nih, kita buka plastiknya, unboxing dikit-dikit ya. Warnanya silver stainless ya. Merek One Two Cups. Mantap banget nih, karabiner nih, kita taruh di tas bisa ya. Ya gini, mulus, bersih. Mantap ini buat kopi atau buat kayak teh ya, langsung dibakar di tungkunya juga bisa ini, karena ini pakainya stainless ya, sangat mudah digunakan. Hooknya juga bisa digantung ya di tas kita atau di celana ya, di sabuk kita. Mantap kan, ini bisa untuk camping, survival, kemah ya, di mana, di hutan, di hotel camping di hotel ya. Mantap kan, warnanya, genggamannya juga manyus ya, ini stainless steel ya, awet dan tahan lama, jatuh gak akan penyok ya. Oke, thanks for watching, see you next time.